Assalamualaikum teman-teman Apa kabarnya? Semoga baik-baik saja ya Dan jangan lupa untuk komen di bawah Kali ini Saya akan membagikan Perbedaan antara remake Remaster Dan reboot Dalam sebuah game Yuk tonton videonya sampai habis Eits, Jangan lupa untuk di like Di share Sama di subscribe ya sebagian gamer ada yang belum kurang mengetahui tentang istilah-istilah tersebut dan ada juga yang mengetahui tapi ada yang bertukar penyebutannya teman-teman antara di remake atau di remaster. Itu kita bahas dari yang pertama ini. Yang pertama saya bahas game game remaster. Versi remaster hadir dengan kualitas grafis yang lebih jauh lebih diperhalus, diperbagus dalam artian hanya dipoles gitu teman-teman. Lebih baik bukan menggantinya dengan engine yang baru, entah kualitas tekstur yang ditingkatkan ataupun dukungan resolusi dan frame rate yang lebih baik untuk konsol dan PC sampai sekarang. Contoh game-game yang di remake eh, yang di remaster ini seperti The Last of Us atau CTR atau Chris Bandicoot Game Remake Berbeda dengan remaster, untuk melakukan sebuah remake video game cukup sulit karena developer dituntut untuk membuat ulang game yang sudah jadi tersebut entah dari segi kualitas grafis ataupun gameplay yang dirombak sedemikian rupa bisa diulang bisa dibilang developer seperti membuat ulang game tersebut dari awal hanya saja untuk jalan ceritanya tidak dirubah masih versi orisinilnya ya contoh game yang seperti ini adalah Resident Evil 3 Remake dan Final Fantasy 7 Remake teman-teman game reboot mengacu pada game baru dengan franchise yang sudah ada dalam artian dibuat ulang atau mengulangi kembali suatu da seri dari game tersebut dalam revitalisasi sebuah game ini biasanya banyak digunakan sebagai taktik penjualan atau memang hanya ingin membuat suatu yang baru dirasa perlu agar terlihat lebih segar dengan kualitas yang lebih baik daripada remake ribut dapat mengacu pada pembuatan ulang sebuah video game yang termasuk membuat ulang jalan cerita yang ditawarkan contoh gamenya ada seperti Fallout 3 tahun 2008 dan Tomb Raider 2013 dulu dulu ya informasi dari saya semoga informasi ini bermanfaat jangan lupa untuk di like, di share sama di subscribe ya supaya channel ini semakin banyak yang mengetahuinya dan informasi ini lebih bermanfaat lagi. Terima kasih, sampai jumpa video berikutnya.